Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social media bái bondú. Kiyó fokko hoór ya kiyó bifokko hoór, biyagún ekí silsilar uore ek nozoriyatot asíla, tákibar hotá. Hádesa za on asé ógiyoi. Moidanot zará asé ítara behétor buzíbo hon torikai ham gorá foribó. Onorár to daitto no de. Onorár ham óiye de social mediar moidde aiyóre fokke millotore kissú hotábattára hoón na. Bútoror zinis loi onorá thanathaní don, basábasi goron, ínolla daitto to acá gorí honikiyóre no de. Zará moidanor moidde bir sipahi zará lorer, Mog bagir birudde Buddhist gormenore muthor juab der, Buddhist ar Mog bagire muthor juab der. Ítara behétor buzíbo uggúa tonzimore kibábe sáza fore, gusá fore, hon rulor uore sola fore. Prodán amir no táile hon torikai taráttu mumikká za foribó, hálotor tokaza ki, ín biyagínore saiyóre tará mumikká age foribó, sóbabik. Onorá baáttu bare zaiyóre, yián en or, yián en or, yián ene zam nor, uán one zam nor, yián hen nor, yián ten nor. Rañdóni kaka wala buijjó. Tuñí yó eçé ekkán hissá lona, nek hamot. Mace mace kissú don asé, ya fokke tákon asé, ekkán nek ham bála ham eddúr. Bútore zaiyóre eçé, tuáñr brain edde akolor gurare duñraiyóre, tuñí nize nize goró fonor mani tui no fare. Tuáñr brain akolor gurare tuñí zeçé moidanor moidde lamai diyó, tuñí arek decót thík noór. Lamile cócorile zanedde mal diniyalla eçé moidanor bútore zo, tohón buzíba tará tuáñrattún hon torikai sola foribó, torikai ham gorá foribó. Tó zará eçé asé, ítara íbabe gorí soler, íbabe gorí sázar, íbabe gorí gusár, bibinno unitire íbabe gorí sofbondi gorer. Prodán hono aza hozorotolor uore hádesa óiye de óile, tará nai de óile, ba bibinno saidottún hon hon mosibot mosaiyeb ki ki muk loiye, ki ki no olo, ki obosta, ín biyagínore modde nozor gorí tará fot soler. Tó onorá eçé mazottu rañdóni kuwalaile dorhar to nai. Ham goróinna ham goró, tuáñra support goróinna support goró. Mali bazot doinna bazot do, endilla óit fare de na. Añí montobbo pec gorí de, onorár uore uriyóre hotá honor hono odhikar ar. Bái bondú hísafe hotá mani loiba buliyóre onoráre hanor moidde kissú hotá felaidde. Ainda zinis inottú onorá hétiyat gorí felo. Moidani ham zará moidanot gorér, onorá baáttu tái taráre héiya, héiya do, iya male jane support do, zará ham gorér ítara zeén gorí gusaiyóre gorá fore, hálotor tokazar uore ítara héndilla gorí goríbo. Eçé onorá ran group buli hoiyóre, endilla kissú news wagaira prai 11 wán video dahá zar, ekkán 1 minit 6 second, ar ekkán 6 minit 3 second, 5 minit 32 second, 4 minit 30 second, 4 minit 49 second, 6 minit 29 second, 3 minit 36 second, 4 minit 5 second, 2 minit 40 second, 1 minit 17 second, ar ekkán 1 minit 32 second. Añí bicéc gorí akoccón goittó sair, zanaitam sair, átot fot dóri buzáiyore hoitam sair, ze somosto dustó ahbab, bondú bandob zará bicécoto babe muháiyam kemfot onorá millotore gaid goríbolla sór, netritto dibolla sór, agor onorár netritto gaidlain zodi bála ódde óile e zatiyo video clip kiyólla uçér? Manúic ene ene to ekzonor birudde ene dhoilla bodhoilla hotá hoi zaibo goi, ene óinno fare. Etain video. Onorá zodi sóhi rastar uore asó de óile edik din video kibábe uçí fare? Añí onoráre apil gorír, millot cánti no fa Buddhist governmentor átot. Rohingya millot nijjatito nipirito, jenosaidor cikar Mog bagi Mogor átot. E zagat muháiyam kemfot kissú Rohingya asróy loiyé de, Bangladece sahara diyé de, alhamdulillah, e decor zonogon procacone ze ekkán help goijjé, Rohingya azibon cúkuriya adai gorí céc gorí no faribó. Baki hotá, onorá ze háre millotor uore suwar óiyo hoódde zinis zin uçí uçí aiyér, tóile eçé ekbare doccánor moidde diyan to cóitti óibo, náki beggín misá? Beggín misá óile onorár hotá ká uçí aiyér barbar. Añí onoráre apil gorír, rikuwes gorír, onorá aziz ógoi millotor muntu netritto di no faillé noiddo. Gaidlain sóhi noóile ham ín nogoijjó, goróinna gorók. Arekkán hotá, nam faittá zar, fun faittá tar. Onorálla ke edún ducmon. Baki aró to bibinno guruf asé, tarár hotá to uçiyóre nuaiyér. To barbar onorár hotá uçí aiyér. To añí ze cómosto bái bondú ól, Halim guruf buli hoi, aró zará zará asó Muháiyam kempot, millotoré onorá gaid gorí nofaillé noforó ba aijjó, ziníc inottú onorá cúti háçai felo. Sócel midiya agagurá ói giyói. Te iín ekkán, duiyán, fañskán, dockán, eibábe óite óite nam faitte zar, fún faitte zar, te yá midiya agagurá óiye, sorkare zaner, dipartmente zaner. Hotún dá masafa diya za ekkán ziníc. Ek din, dui din, fañs din, 10 din, 50 din, erfore ki óibo hálot? Onorá ziníc inottún cúti háçai, nizoré nize gusáiyore, Allah billah gorógoi, zikir askar telawot goríyore, honór hom nize zindigi guzarógoi, sádharon fablikor moto gorí. Iín milloto sóijjo nogorér, ar añárattú fúni dua háraf lar. Acá gorí onorá beggún buzór manúic, buzíbar hotá, ziníc inottún onorá sóin sompurno babe onorá bori óiyore fak saf ói, onorá ziníc inottún dure sori zogói. Millotor netritto gaid don dorhar nái. Gaid goróinna, millotoré netritto doinna, Allar fokkóttu honó no honó manúic muntohob ói zaibói, ba muntohob ói asé. Onorá battú ziníc inor ar átot no lo. Ar e foijjonto Muháiyam kempot zoto dhoilla oforad loiyóre zorito, zoto dhoilla. Ei manúic un hara hara, hontú haró nati, haró futi hon sailot. Bir sipahi zará ham gorér, ítarar honó dóronor hálat obosta tuáñttú gom no lar, yá tuáñttú yián buzót no óiyer. Eçé ar nani fol uggúa boi dekí, hoór sócel midiya. Matá nosto. Fusár no goríba na, ekká matá bóle yián buzót no óiyer. Yián monot gudgudi óiye, iín eçé ozom no ór. Iín honíkkar raáiyo no farir, eçé dilor bútore os fos gorér, keén óibo? Ekká fusár to goríba ontoto. Añí fol óiye dui ki eçé hissá loi no faijjum na hotá. Thík asé. Nize nize keén, ó buzóiyore duñr kamaicce. Ekká hotá hoibar age buzót aiccé, buzót aileyó, yíanoré céc buza ká buzíla to. Tuáñr buzá ziyán yíanoré céc buza ká buijjó, ahéri buza ar gán en ká buijjó. Bekufi no óibo? E buzá buzá no, aró buzár asé. Eçé ki asé? To fol sol hoto, e boitik ki sócel midiyat folaiyé, ekbare dam kán to. Duyór fusár to gorí fare na, bóle, añí kissú hoibolla sai. Eçé dilor moiddé osóijjo óiye, goro zomi óiye, eçé kissú ozom no, ar kissú hoó sai. Ar folaiyé lekka foramorco nai ni hoó. To fol óile sol óile, añí insán to. Bein lo dam no don na. Duyór fusár goille ekká hotá hoitam to, masala ene illa no, ene dilla, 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 ene goi, ene dilla, ene goi. To sóthik zuab no dile zuta di lati duwa matti. To fusár asár no gorí, haw, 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 haw gorí diya no bekufi no. Fusár goríba. Tuñí céc buzóinna koila. Ar añí yó céc buzóinna bekufi no, añí to bohút zinis buzón no, buzón no, ar buzóinna uggúa buzíyore, uggúa buzíbo diyam, buzíbo diba to fusár goríba, dota nai, nai, ekkán keén óiye fusár óibo. Íba, íbar gán hoilé, yíanor abar monitoring gorí ar mikká fusár goillám. Tóile ekkán céc siddánto za za. Nize nize buzíyore ekkán céc siddánto buzón, yíane céc buza. Bekufi no óibo na re bái. En no goijjó. Héyal tiyal goríba. Allah pak onorar abar ei dustó ahbab, bondú bandob biyagun. Are maniba buziba buli ore hotá hoiddé ri, hari jari no óile ere hare hone mate né bái. Boro bát hái moro muccoron. Tarfore foros kamise tinor moidde kissú. Tara zinis ín to boddol goribo to. Añí one ere bekufi goron osubida to. Añí one ere nak golon osubida. Moidanot tara asé de, jannan tara dibo de. Añí tui mal dir ya, añí tui support gorir. Buzibálla hoiddé ri mecha. Añí one muhabbot gorí, social mediat ekkán muhabbotore zahar gorí, zaher gorí riya, honikiyó gufone kissú der. Yían ek zinis. Tái buli yore fura tonzimor hókdar malik añí done boni no zai, ba am pablikor tonzim. Tóile endilla uggwá munozzom sob bondi ere ham goredde zara moidanot, ítara zodi halote tokaza gore de óile ekkán zinis falla foribo, hono no hono saidottú. Yíanore sistem rul ibá bafna foribo. Yían ítara buzi sinti gore, añí done ori kuolon. Yían bekufi no óibo? Yían nuwa fitna no óibo? Yían zarar loiyore etodin zuddó gorí aiyór, zarar fokke mati aiyór, zarar biruddé hoi aiyór. Te mazot to ar hodún manúic théngola diyore ere baba di fare fare ekkán torikar apnaile afan óiye. Hazrat, bul no goijjó. Moidanot zara górot ki asé, góror malike behétor zane. Górore kibábe gusá foribó, sáza foribó, górot zará ham goróinna, góror malik zará, ítara buzibó. Aññí one baáttu ekkán nek ham, bála ham, fóros ham, hissá luwa foredde aññí edde one loiyí. Tái buli aññí one eriyar beyák kissú ói zaiyum boi, en toi no fare. Hotá no buzó. Tolla sipahi zará millotor barot, ya wotonolla, ya hók buzi, ya hámaka gorá foredde hamman fóros buzi, zará nizor jannan loiyére bairé giyé goi, ítarar dilot agat de endilla honó lenguic cóbdo yus gorón bekufi óibo. Aññí edde one ére akól edde breinor gurare dunonnan bekufi óibo. Hotá no buzó. Kiyá ítara behétor andazot buzí gorér ziyán gorér. Foramorcó loi gorér ziyán gorér. Hámaka honó ekkán bukzó adawoti ducmoni loi gorér de óite gile yían tará Allaré zuab dibo. Tobe tará ziyán gorér yíanor moiddé añáttu de tuáñttu razi táa foredde, kiyá yían fóros ham de. Aññí edde one ére bicí buzóinna óite gile fitna óibo. E fitnattún bori táa foribó. Tolla ze honó moidani hamot ze honó uggwá cóbdo lenguic yus goitté bicí bafi gorá fore. Há, maze maze kissú icára ingit diya za. Icára ingit diya za hotár maiddome. Húciyar ófan. Tar mani ei no de ki aññí edde tuñí dairek tarár búl dóriyére, taráre loi social midiyat aníre guskáiyum, taráre kissú hoiyum, ente no. Yían geri zonnan osubida, ar yíanor moiddé nizor akól breinore bicí duñronnano bekufi óibo. Ekkán hotá asé, ze kuñri dim fare, ze kuñri anda fare, e kuñrir fuñde zane. Zará moidanor moiddé logóre, fugóre, zugóre hábar, hoçé gúm, hoçé hána, hoçé fina, hoçé amon, hoçé cánti, hoçé gusól, nomaze, duaye, zikir askare, telawote, 24 gónta hóufot, ducmonor mukabalat 24 gónta, gúmot oddú mukabalat ítara. Kiyá? Gúmot ká mukabalat? Éçe hóuf asé, dhoraiyóre, éçe dua durut fori gúm zadde firista fahara diye. Éçe mukabalat. Endilla hodún insán cóksiyot ólore icára goríyore, ingit gorí, hotá hoité ekkána gorí nizottún gaa hafa no foribó. Yá nizottú ekkána goríyore yíantu tíya no foribó. En no goijjóle Allah pak onoráre buzíbar toufik douk. Hotár mazé le eggúa hoiyé. Ba hotár céc eggúa le hoón folla. E le, te le, hoto dilla hoó. Dua goijjó. Allah pak onoráre bála rakók, sóbor goró, besobori no óiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.